Yog nej leej twg xav pom txhua yam kuv ua cia nyob rau YouTube, nej yuav tsum tau nias qhov ntawv me me hauv qab liab liab zoo li qhov no thiab tau nias rau ntawm lub tswb. Txhua zaus kuv tso dab tsi tshiab nyob rau YouTube, YouTube thiaj li ceeb toom tuaj rau koj, koj thiaj li yuav yog tus yuav pom ua ntej tshaj plaws. Ua tsaug ntau. Nyob zoo, hnub no kuv hnov ib co lus los ntawm ib tug kwv tij Hmoob nyob rau sab teb chaws Nplog. Nws hais tias nws yog Mas Lis Kwm ib tug txiv ntxawm, ces nws hais tau ib co lus rau kuv, es nws xav kom kuv tuaj mus teb nws no no. Ces hnub no kuv tuaj mus teb koj no, kuv tsis paub koj lub npe tiag tiag hu li cas, tab sis kuv tuaj mus teb koj. Ua ntej tshaj plaws, nej mloog, kuv tso nws cov lus rau nej mloog, kuv mam li teb raws li nws xav kom kuv teb, thiab kuv muaj dab tsi ntxiv los kuv mam ntxiv rau hauv. Daim video no nej xav rho coj mus siv los tau tag nrho, kuv tso cai na, ntawm kuv tus kheej tso cai los rau nej no los. Es txij no mus ces peb mloog nws cov lus nws hais rau kuv no los, seb nws hais dab tsi kuv mam li teb nws. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yog Nraug Plis xeem Kwm, uas yog Mas Lis Kwm lawv ib tug txiv ntxawm. Hnub no kuv yuav los hais ob peb lo lus teb rau Tsheej Vaj, los yog hais tias yuav los qhia me ntsis txog kev siv Facebook rau Tsheej Vaj paub yom. Ces yog li ntawd Tsheej Vaj, ua ntej no kuv yuav hais ob peb lo lus rau koj. Kuv kuj pom koj hais tau ntau yam lus uas yog hais txhua txhua tsav yam lus uas tsis zoo rau peb tus ntxhais no, Mas Lis Kwm no yom. Ces yog li ntawd hnub no kuv yuav tau sawv los teb koj, vim rau qhov hais tias txawm Mas Lis Kwm yog ib tug poj niam es teb tsis tau koj los tseem tshuav peb cov ua niam ua txiv no. Es koj txhob saib peb tus ntxhais no yog ib tug neeg tsis raug qhov muag. Koj saib peb tus ntxhais no tsis raug qhov muag ces cuag koj saib peb tsis raug qhov muag thiab yom. Txawm peb tus ntxhais no phem phem nkauj los yog peb yug yeej muaj mob peb siab ib yam. Peb tus ntxhais no yog peb yug, peb yeej tsis xav kom leej twg hais ib lo lus tsis zoo rau. Tiam sis hnub no koj yog ib tug txiv neej, koj ho los hais li no. Ces yog li ntawd hnub no kuv yuav qhia, kuv yuav tsis cem koj na, tab sis kuv yuav qhia me ntsis txog txoj kev siv Facebook, hais tias Facebook no yog neeg txawv teb chaws ua los txhawm rau dab tsi. Ces koj kaus koj lub pob ntseg no zoo zoo na, kaus koj ob lub qhov ntsej zoo zoo. Ok, kuv yuav teb rau koj no, tus phooj ywg Mas Lis Kwm tus txiv ntxawm. Kuv xav hais tias koj yog tus tsim nyog kaus koj cov quav ntsej pov tseg no, thiab koj tsim nyog mus coj tso iav kom koj pom kev deb pom kev dav no. Hais no hais tham nab kuv tuaj teb koj xwb, kuv tsis tau ntxub koj, kuv tsis tau chim koj no. Koj xav kom kuv tuaj teb koj, kuv tuaj teb koj. Es kaus koj cov quav ntsej pov tseg kom tag koj thiaj hnov lus zoo thiab. Yog pom kev tsis zoo los mus txiav tso iav coj no. Ok, kuv tuaj mus hais thawj thawj zaug nyob rau hauv Facebook, kuv tsis tau tuaj mus hais Mas Lis Kwm no. Kuv tsis tau tuaj mus tuav Mas Lis Kwm lub npe nyob rau hauv kuv qhov video thawj thawj zaug kuv hais no. Es kom koj to taub li ntawd. Tom qab no kuv tuaj mus teb Mas Lis Kwm, kuv tuav Mas Lis Kwm lub npe, vim hais tias Mas Lis Kwm yog tus tuaj mus tuav kuv lub npe, tuaj mus cem kuv, rhuav kuv lub koob lub npe ua ntej no. Es koj tsum to taub li ntawd. Tib neeg ua lag luam dag noj dag haus nyob rau hauv Facebook muaj pua leej phav leej xwb. Kuv tsis tau noj leej twg nkaub tuav twg npe no, tab sis Mas Lis yog tus tuaj mus tuav kuv lub npe ces kuv thiaj tau mus teb li ntawd. Es yog hais tias koj ntse npaum li koj xav, ua cas koj cia li soj qab taug lw koj mam li tuaj teb kuv? Koj hnov koj ib sab pob ntseg xwb koj tuaj teb kuv, koj xav kuv cov lus no? Ok. Yog hais tias koj tig sab tom no tuaj ces koj yuav tau pom sab no na. Koj tig sab tom no tuaj ces koj yuav tau pom sab tom no na. Es tsam kuv cov lus hais tuaj ces nkag sab no ces dhau sab tod lawm. Es koj mloog kom zoo zoo, kuv yuav qhia me ntsis koj na. Txoj kev siv Facebook no, kuv qhia rau koj hais tias neeg txawv teb chaws tsis yog ua los rau koj ua kev plees kev yig, tham txog kev sib daj sib deev li koj xav na. Tsuas yog pom koj ib leeg xwb los yog hais tias lwm lwm tus es thiaj li siv Facebook no los ua kev nkauj kev nraug, kev sib daj sib deev, los yog kev sib cav sib ceg nyob rau hauv Facebook yom. Tab sis kuv qhia rau koj hais tias cov xws li kuv hais no ces tsis yog neeg ntse na, tsis yog neeg ntse. Siv Facebook siv tsis muaj txiaj ntsig, zoo ib yam li ib tug neeg quav yeeb es haus yeeb loj loj li ntawd ntag. Thaum ub cov laus haus yeeb loj li cas ces, es txom nyem li cas ces tam sim no nej cov siv Facebook uas yog ib yam li koj na yom, siv Facebook niaj hnub no ces koj ces yog nkaus cov laus quav yeeb ntawd ntag. Qhia rau koj paub, Maly Kwm tsis yog ib tug poj niam ruam. Txawm Maly Kwm yog ib tug poj niam los Maly Kwm tsis ruam li koj. Kuv teb rau koj tso hais txog lawv tsim Facebook los ua dab tsi yom. Koj nyob rau teb chaws Nplog koj pom tsis deb koj pom tsis dav no. Kuv nyob rau teb chaws Fab Kis kuv pom deb pom dav no. Koj loj hlob tim koj, kuv loj hlob tim no, kuv pom deb pom dav dua koj. Koj tsis tuaj txog kuv lub teb chaws, koj tsuj tsis tau kuv lub teb chaws, kuv txog koj lub teb chaws, kuv tsuj tau koj lub teb chaws, kuv txog ntau ntau lub teb chaws hauv ntiaj teb no lawm. Kuv pom deb pom dav dua koj no, koj pom nqaim nqaim xwb, koj pom txij koj lub teb chaws xwb no. Facebook koj puas paub lawv tsim los ua dab tsi? Facebook lawv tsim los rau peb muaj kev sib tiv toj, kev cog phooj ywg. Koj hais lus koj yuav tsum mus tshawb nrhiav qhov tseeb koj mam tuaj hais rau kuv. Vim kuv hais lus kuv tsis hais li koj, kuv twb tshawb nrhiav qhov tseeb tag kuv mam tuaj hais no. Lawv tsim los rau tus tsim Facebook ntawd thaum ub nws yog ib tug tub kawm ntawv xwb, nws tsim los rau nws cov phooj ywg thiab phooj ywg ntawd sib tiv toj sib sau ntawv, kom ib leeg nyob ib qho los zoo li sawv daws nyob ua ke no. Ces txhais tau hais tias yeej yog tsim los rau peb ua kev sib paub, sib thab thaiv sib paub nyob rau Facebook no. Tom qab ntawd Facebook loj hlob tuaj puv qab ntuj no, tib neeg muab siv coj los ua kev sib tham hluas nkauj hluas nraug, koj nyob ib qho kuv nyob ib qho no. Vim tias ua ntej ntawd peb tau siv foom khoj, tau yuav foom khoj, yuav ntau xov tooj kim kim, ces hluas nkauj hluas nraug nyob deb deb ces poob poob nyiaj. Tom qab no ua tau li ntawd ces peb sawv daws thiaj li siv coj los ntawd rau koj tham hluas nkauj los koj siv hu mus rau hluas nkauj. Kuv los ib yam nkaus, lawv tham hluas nraug lawv siv hu rau nraug, yog ib qho ua rau sawv daws khaws tau nyiaj tsis poob nyiaj, ces sawv daws thiaj los siv Facebook tag lawm. Tsis tau tias peb yuav muab Facebook coj los ua plees ua yig li koj xav. Tab sis qhov no yeej yog txoj kev uas zoo tshaj rau koj thiab kuv thiab rau peb tsis poob nyiaj es mus yuav npav xov tooj los hu kim heev no. Koj paub tsis txog hais tias Facebook lawv tsim los ua dab tsi. Koj tus kheej kiag koj hais tias cov siv Facebook coj los tham hluas nkauj hluas nraug yog cov ruam. Koj hais lus koj xav tso koj mam hais. Koj xav tso koj mam hais. Vim tias Facebook luag tus tib neeg txawj ntse, txawj ntse tshaj koj thiab tshaj kuv pes tsawg npaug, pua npaug, phav npaug. Luag tej kws lij choj, tub ceev xwm, nees maum thaaj maum, luag siv tham hluas nkauj hluas nraug ib yam nkaus. Yog tias nws nyob ib leeg nws kho siab, nws kuj siv Facebook mus nrhiav hluas nkauj, nrhiav tib tug hlub, nrhiav poj niam, nrhiav sev no. Es qhov no qhia rau koj kom koj paub li ntawd, tsis tau tias cov siv Facebook ces yog cov tib neeg uas liam qes neeg. Qhov no koj yuam kev deb kawg nkaus, koj hais lus koj tsis xav. Ok. Maly Kwm paub txog txoj kev siv Facebook. Siv Facebook yuav tsum siv kom muaj txiaj ntsig. Muaj txiaj ntsig yog vim li cas ho tias muaj txiaj ntsig es kom siv muaj txiaj ntsig? Luag neeg txawv teb chaws no ua Facebook los rau peb sawv daws siv, peb cov neeg nyob rau hauv ntiaj teb no siv. Luag tsis yog ua los mus nrhiav nkauj nrhiav nraug, nrhiav kev plees kev yig, kev sib daj sib deev. Luag ua los mus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj, nrhiav lag nrhiav luam nyob rau hauv yus lub teb chaws los yog hais tias txawv teb chaws, kom nws zoo txoj kev mus los kom ua rau peb nim no. Koj hais yuam kev tag nrho li no tus kwv tij. Koj hais yuam kev tag nrho. Tus tsim Facebook tsis tau tsim tuaj los ua lag ua luam no, koj twb tsis paub qhov tseeb li ne. Koj xav li cas koj hais raws li koj xav xwb, koj yuam kev tag nrho. Tus tsim Facebook koj puas paub na? Kuv twb saib kiag thaum lawv cia nws tuaj hais rau hauv TV hais tias ua li cas nws tsim tus Facebook ntawd. Kuv twb pom kiag nws tuaj hais kiag tus tib neeg Amelikas tus tub hluas ntawd na. Koj yuam kev tag nrho, kuv twb hais tias koj pom nqaim nqaim, koj pom ti ti, koj pom tsis dav tsis deb li kuv no ne. Nws tsim los ua li puas tas kuv hais no, mloog zoo zoo no, yog tias koj lag ntseg no, dig quav ntsej tso no, mam mloog no. Nws tsim los ua li puas tas kuv hais, rau kev sib nrhiav phooj ywg, kev phooj ywg sib tham no ne. Koj puas to taub lo lus no? Tsis yog tsim los ua lag ua luam no, ua lag ua luam twb yog tom qab no uas Facebook nrov nrov es muaj cov tib neeg tuaj mus ua luam dag noj dag haus nyob rau Facebook mam li pib muaj li ntawd tuaj xwb. Koj xav paub qhov tseeb qhov pib tias Facebook tsim los li cas ces yog li ntawd no, tsis yog tsim coj los rau nej ua luam dag noj dag haus. Ok, tsim coj los rau peb sib tham lus, nyob deb deb los sib tham tau, tej phooj ywg los sib tham tau, tej hluas nkauj hluas nraug sib tshua los sib tham tau nyob rau hauv. Qhov no yog qhov tseeb no. Koj xav paub koj mus tshawb nrhiav nyob hauv YouTube tus uas tsim Facebook no. Ok, koj yuam kev deb kawg nkaus no. Kom ua rau peb nim no sib ze, tsis txhob sib deb, kom yooj yim rau peb txhua tus. Kev siv Facebook yog tsis paub siv ces yuav tsum poob nyiaj. Yog koj paub siv Facebook ces zoo ib yam li Mas Lis Kwm ntag. Qhia rau koj li ntawd, yog koj ntse na. Koj puas pom tau hais tias ib tug neeg txawv teb chaws no siv Facebook es yuav los siv niaj hnub sib cav sib ceg nyob rau hauv Facebook los yog hais tias koj thuam kuv, kuv thuam koj, koj tshum kuv, kuv tshum koj, es yog hais txog kev nkauj pom kawg, luag tej tib neeg txawj ntse, muaj koob muaj npe, lawv yeej tuaj mus sib tawm tsam nyob rau Facebook ib yam nkaus vim tias nws yog txoj kev yooj yim heev. Koj hais ib zaj kuv hais ib zaj, li tam sim no koj thiab kuv wb hais no na, tsis yog lawv tsim los rau koj thiab kuv wb tuaj mus sib cav, tab sis vim tias koj tuaj hais ib zaj lawm ces kuv tuaj hais ib zaj, kom koj nkag siab li ntawd. Ok, tab sis lawv tsis tau tsim Facebook los rau nej ua luam dag noj dag haus, ntxias noj ntxias qhev, kom koj nkag siab li ntawd na. Es yog hais txog kev nkauj kev nraug nkaus xwb, kuv tsuas yog pom nej cov ntawm koj na, es thiaj li muab Facebook los ua txoj kev nkauj kev nraug. Li no nej tseem hais tias nej ntse heev los? Yog koj pom peb cov no muab Facebook los ua kev nkauj kev nraug xwb ces koj lub qhov muag pom kev txog ntawm koj lub hauv caug xwb no. Ok, kuv twb hais puas tas rau koj lawm, koj rov qab mloog dua, yog tias koj quav ntsej ntau dhau los mus kaus koj cov quav ntsej tag tso na. Ok, es koj thiaj hnov kuv cov lus zoo os. Luag cov tib neeg txawj ntse tshaj koj thiab kuv pes tsawg phav npaum na, luag twb coj Facebook los nrhiav poj niam, nrhiav hluas nkauj, nrhiav tus hlub na. Es koj yuav hais tias peb cov los yog cov tib neeg uas mus coj Facebook mus tham hluas nkauj nrhiav hluas nkauj ces yog cov ruam tsis yog cov txawj ntse. Koj yuam kev deb kawg nkaus. Koj yuav hais lus rau kuv mas koj mus tshawb nrhiav tag tso, koj mus tuav tswv yim zoo zoo koj mam tuaj teb kuv na. Koj tuaj hais no rau kuv ces tib neeg luag koj xwb los. Koj piv tsis tau Mas Lis Kwm ib qho li na. Mas Lis Kwm no yog ib tug neeg txawj ntse heev. Mas Lis Kwm txawj ntse rau koj vim hais tias koj ruam dua Mas Lis Kwm no. Tab sis kuv teb rau koj, Mas Lis Kwm tsis txawj ntse npaum kuv na. Ok, Mas Lis Kwm muab lub tswv yim lim hiam qias neeg los dag peb cov Hmoob uas lub hlwb tseem qaug qaug, lub hlwb tseem qeeb qeeb no. Tab sis rau koj Mas Lis Kwm txawj ntse, vim tias koj lub hlwb muab tsis tau Mas Lis Kwm lub thiab koj tseem tsis tau ntse npaum Mas Lis Kwm ces koj pom Mas Lis Kwm ntse li ntawd xwb. Nyob rau lub teb chaws no los yog hais tias peb cov Hmoob yeej tsis muaj ib tug piv tau Mas Lis Kwm ib qho kiag li. Tsuas yog pom los nyob rau nej lub teb chaws Nplog, nej cov Hmoob tsis muaj ib tug piv tau Mas Lis Kwm li ntag. Tus phooj ywg, koj hais lus, koj hais lus koj tsis xav li. Mas Lis Kwm tsis txawj ntse no. Mas Lis Kwm yuav txiv ntxov ntxov, ruam ruam qauj, tsis paub ntaub paub ntawv, tsis muaj kev kawm, tsis paub mus khwv noj khwv haus, muab lub tswv yim dag, coj los dag peb cov Hmoob ntxias noj ntxias haus, ntxias noj ntxias qhev xwb. Nyob rau teb chaws Nplog koj txhob xav tias Mas Lis Kws yog tus ntse tshaj no, tseem muaj cov ntse tshaj Mas Lis Kws. Mas Lis Kws yog ib tug me nyuam Hmoob dog dig sawv tom hav nyom los xwb na. Ok, tab sis rau koj tej zaum ntse, ho rau peb ces tsis tau ntse na. Tsuas yog pom Mas Lis Kws tib leeg siv Facebook los thiaj li muaj nyiaj tag npaum li ntawd. Es zoo li no koj khib los? Yog koj khib ua cas koj tsis mus ua? Mas Lis Kws siv Facebook los muaj nyiaj puas yog? Koj puas paub vim li cas? Vim Mas Lis Kws los dag noj dag haus, ntxias noj ntxias qhev ntawm peb cov Hmoob no, cov kws tseem ruam li koj thiab cov uas tseem ruam li cov Mas Lis Kws niaj hnub ntxias no. Vim hais tias kuv tsis khib no, teb rau koj, kuv tsis khib no, ok, kuv tsis khib. Vim cas kuv tsis khib? Txoj niag hauj lwm dag noj dag haus ntxias noj ntxias qhev nws tsis kav ntev yuav ntog no. Qhia koj paub li ntawd no. Kuv lub tswv yim zoo kawg nkaus, tab sis kuv tsis muab siv coj los dag noj dag haus. Kuv mam piav me me rau koj mloog no hais tias kuv lub tswv yim zoo tshaj thiab, tab sis kuv tsis muaj lub siab lim hiam los dag Hmoob li ntawd. Kuv tsis khib txog Mas Lis Kws txoj lag luam, kuv tsis khib txog leej twg. Tib neeg muaj nyiaj tshaj Mas Lis Kws, Hmoob muaj nyiaj tshaj lab lab dollar, kuv twb paub los lawm, kuv tsis khib txog leej twg, kuv tsis tuaj mus hais leej twg. Kuv lub tswv yim kuv muaj tab sis kuv tsis lim hiam, kuv mam piav me me rau koj no. Zoo yam nkaus li thaum i kuv zoo, kuv muaj ntsis do pliaj li koj tsawg tsawg, do hau do pliaj li koj tsawg tsawg, tab sis kuv mus kho kuv cov plaub hau los yog kuv mus cog kuv cov plaub hau tag, kuv kuj muaj plaub hau tuaj, kuv kuj zoo siab lawm thiab. Es yog hais tias kuv muaj lub tswv yim dag noj dag haus li koj thiab Mas Lis Kws nej cov ntawm koj, kuv muab ib co dej los yog ib co kua txiv los yog ib co dab tsi los xij ua kua coj los khos xab nas dag rau nej tias kuv pleev cov tshuaj no kuv cov plaub hau rov qab tuaj ces nej ntseeg tag li. Txawm koj los koj yeej poob nyiaj rau kuv li no, vim tias koj do pliaj thiab ces koj kawg poob nyiaj rau kuv li. Vim tias yog nej pom kuv cov plaub hau tuaj lawm no ces nej ntseeg. Yog thaum ub mas kuv do pliaj li koj thiab os, los yog tseem do ntau zog koj thiab no. Tab sis kuv twb tsis muaj lub tswv yim lim hiam qias neeg coj los dag nej noj nej haus ne. Kuv dag nej yuav tsum ntseeg, vim hais tias thaum ub kuv yeej do pliaj no, tam sim no kuv tsis do lawm. Ces nej yuav tsum ntseeg kuv li vim tias nej twb saib kuv tus thaum ub thiab tam sim no txawv lawm. Ces nej kawg tuaj yuav xwb, tab sis ntawd yog tej niag tshuaj dag kuv muab muag rau nej xwb. Kuv ua no ces nej poob nyiaj tag. Ok, kuv yuav muag ib thauv ntawd yog 300 dollar los nej yuav tsum yuav li vim tias nej do pliaj ces nej coob coob li yuav tsum tuaj yuav li. Tab sis mus yog tsis ua hauj lwm ne, nej yuav chim nej yuav npau taws rau kuv ces zoo yam nkaus li kuv dag nej noj nej haus ib yam tam sim no Mas Lis Kws cov tshuaj, tej me khoom muaj moo, tej me tshuaj dag noj dag haus ntawd kuv tsis coj li nej coj no, kuv coj ncaj coj ncees. Ok. Es koj ho los hais tias Mas Lis Kws tej nyiaj no es tsis yog Mas Lis Kws ua lag ua luam nyob rau tej tshuaj no tau, yog ua yam txhaum cai. Yam luam txhaum cai yog dab tsi? Koj teb kuv soj. Koj hais tias Mas Lis Kws ua luam txhaum cai no yog ua luam qab rooj no yog ua luam qab rooj dab tsi? Koj hais tias Mas Lis Kws no ua luam qab rooj ces yog ua luam sib daj sib deev no los, los yog li cas? Yog kawg, kuv teb koj no. Kuv hais tias Mas Lis Kws tej nyiaj Mas Lis Kws coj los khav khav theeb muaj muaj plhus ntawd hauj lwm qab rooj. Koj puas nkag siab vim li cas kuv tias ua luam qab rooj? Mas Lis txoj lag luam ntawd thaum ub Mas Lis tham Hmoob Mes Kas, tham thaub kej Nplog, thaub kej Suav, thaub kej Thaib no, Mas Lis thiaj muaj ntsis muaj nyiaj pib thaum ntawd los xwb. Tom qab no Mas Lis muaj lub tswv yim lim hiam, Mas Lis thiaj li los ua luam dag noj dag haus peb cov Hmoob no. Qhov pib tshaj plaws Mas Lis yog ua hauj lwm qab rooj tham Hmoob Mes Kas yuav nyiaj. Twb tham ncaj kuv ib tug tij laug kiag no yog koj xav paub no, tij laug kiag hauv kuv tsev no. Tau kuv hais tias koj tsis paub tas qab tom ntej, koj tuaj hais lus rau kuv mas koj yuav tsum mus xwm xam zoo zoo, mus qhov ham cov qhaub npus zoo zoo koj mam tuaj no. Tham tiag kuv ib tug tij laug hauv tsev, tab sis kuv tus tij laug nws ntse, nws nrog kuv tham, kuv paub Mas Lis ces nws muab Mas Lis tso tseg lawm, Mas Lis kaus tsis tau nws, tab sis Mas Lis kaus lwm tus Hmoob uas yog Hmoob Mes Kas kuv paub thiab, kuj nrog lawv pw yuav nyiaj thiab, thiab tseem nrog lawv pw tseem nyiag lawv nyiaj thiab no. Tsis tag li ntawd tseem nrog cov thaub kej Nplog, Thaib, Suav pw yuav nyiaj thiab. Qhov no yog txoj hauj lwm qab rooj no. Los yog li cas? Qhia rau koj tias Mas Lis Kwm tsis ruam ib yam li koj tus tshee ntawm koj na. Teb rau koj hais tias Mas Lis Kwm ruam heev rau kuv no, tab sis Mas Lis Kwm ntse rau koj no. Mas Lis Kwm ntse heev rau koj, tab sis rau kuv Mas Lis Kwm ruam heev. Mas Lis Kwm siv Facebook no los siv los nrhiav nyiaj nrhiav txiaj, ua lag ua luam, tsis thooj li koj tus tshee ruam ntawm koj, es niaj hnub ua laib ua lees mus rau qhov txhia qhov chaw li koj. Kuv tus tshee ruam no tab sis mas kuv pom deb pom dav. Koj tus ntse ntse ntawm koj, koj ho pom Mas Lis ntse ces txhais tau tias koj tseem ruam tshaj Mas Lis lawm. Koj tseem ruam tshaj Mas Lis. Kuv tsis tau pom Mas Lis ntse, tab sis koj pom Mas Lis ntse, koj pom Mas Lis mus ua hauj lwm qab rooj tau nyiaj, ces Mas Lis coj los kha ntawd ces koj hais tias Mas Lis ntse. No, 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 tsis tau ntse na. Ntse rau koj xwb os, vim tias koj ruam dua, koj ruam tshaj Mas Lis na. Ho kuv ces Mas Lis noj tsis tau kuv, hlwb dag tsis tau kuv, ces koj xav tias leej twg ntse tshaj leej twg no na. Hnub twg Mas Lis tuaj dag tau kuv tus tshee no poob ib npaj rau Mas Lis ces Mas Lis mam ntse os. Ho yog nej cov tias nej tseem tias Mas Lis ntse ces nej cov tias nej tseem ruam tshaj Mas Lis thiab nej tseem ruam tshaj qhov kuv xav lawm no. Tsis tag li ntawd, kuv tus tshee no, kuv tsis yog tib neeg loj leeb no, qhia koj paub li ntawd. Kuv teb koj no, kuv yog ib tug tib neeg kuv nyiam thiaj ncig ntiaj teb, mus qhov ub qhov no, saib txhua tsav txhua yam, paub txhua tsav txhua yam. Hnub no kuv lub hlwb thiaj li pom deb pom dav, kuv thiaj li tsis raug cov tib neeg uas dag noj dag haus li nej pab ntawm nej dag na. Koj paub lawm, yog tias kuv tus tib neeg no, kuv ruam kuv nyob tsev kuv muaj kuv kaw ib hnub ib hnub kuv tsis pom lub ntiaj teb no txoj kev vam meej txoj kev dag noj dag haus zoo li cas ces kuv twb raug nej dag lawm. Tab sis kuv yog tib neeg kuv ncig ntuj ncig teb, kuv pom txhij pom txhua, paub txhij paub txhua, paub ntau tsav ntau yam uas koj kiag koj paub tsis txog thiab Mas Lis paub tsis txog no. Kuv tsis yog tib neeg loj leeb ua laib li koj xav. Koj lub teb chaws kuv los nyob tau tsheej tog xyoo, kuv nyob xab npais, kuv nyob kuv noj kuv pw kuv xauj tsheb xab npais, kuv tsis muaj kev nyuaj siab qhov twg no. Kuv tus tshee no teb rau koj hais tias yog koj muaj peev xwm koj yog ib tug tub tsim txiaj, koj tsis yog ib tug loj leeb, kuv cia koj tuaj Fab Kis teb no, tuaj nyob tsheej tog xyoo, tuaj nyob tom Npab Phav xauj tsheb nyob. Ok, tsheej tog xyoo li kuv ua, kuv ntseeg tau tias koj tuaj Fab Kis teb no peb plaub hlis xwb ces koj mus khaws khib nyiab noj lawm xwb no. Koj mus khaws khib nyiab noj lawm xwb, koj ua tsis tau li kuv ua, tab sis kuv tuaj txog koj lub teb chaws kuv nyob tsheej tog xyoo, kuv tsis tau thov twg noj twg haus, kuv muaj kuv nyiaj siv kuv nyob xab npais, kuv tsis tau mus tub sab leej twg ntaus leej twg tua leej twg, kuv tsis yog laib li koj xav no. Koj paub kuv tsawg kawg nkaus no. Txhob chim, no yog kuv teb koj cov lus xwb na. Mas Lis Kwm tsis tau niaj hnub tuaj thov koj, tsis tau niaj hnub mus thov leej twg, los yog tias tsis tau niaj hnub mus quab yuam leej twg, mus dag noj dag haus qhov txhia qhov chaw li koj tus tshee no koj hais. Mas Lis Kwm no ua lag ua luam nyob rau hauv Facebook xwb, yog leej twg txaus siab yuav khoom kuj yuav, lawv xa nyiaj tuaj ces kuj xa khoom mus rau xwb. Tsis yog lawm, Mas Lis Kwm tsis ncaj ncees. Vim tias nej cov nej pab ntawm nej muaj lub tswv yim dag phem dag noj dag haus li koj ne. Koj puas pom Mas Lis Kwm cov laij Mas Lis Kwm ua thiab nws qhauj xab nas txog nws cov khoom thiab nws muag nws tej khoom? Koj puas pom mas? Koj puas pom mas? Dag noj dag haus, ntxias noj ntxias qhev los yog koj tsis pom kev zoo mas. Yog koj tsis pom kev zoo no ces koj tsij mus yuav ib lub tsom iav mus hais Nplog txiav lub tsom iav rau koj no es rov qab mus saib Mas Lis Kwm cov laij. Ho yog pob ntseg no tsis zoo thiab los mus kaus koj cov quav ntsej rau mas mus saib Mas Lis Kwm cov laij no thaum twg Mas Lis Kwm ua laij. Mas Lis Kwm ua lag luam dag noj dag haus koj yeej paub ntsoov sav. Koj yeej paub ntsoov sav. Tej me tshuaj noj kom hluas, noj kom ntse, noj kom sexy, noj kom dawb, noj kom mos, noj kom zoo nkauj, noj kom zoo nraug. Tej mus khoom muaj moo ib puas tsav yam kws Mas Lis muag. Koj twb paub hais tias dag xwb sav. Tej khoom ntawd yus txhais tes ua, koj txhais tes thiab kuv txhais tes no ua tau na. Muaj moo li cas, ua cas mus qhauj xab nas dag tag npaum li mas koj xav na. Nws kuj txhob mus hais li ntawd. Yog Mas Lis ua ncaj ncees ntiav kuv tsis tuaj hais no los? Nws ua tsis ncaj ncees no. Yog nws ua ncaj ncees, nej ntiav kuv, kuv tsis tuaj hais, kuv tuaj mus hais nej kuv tsis tau pob nyiaj pob kub. Ok. Nws tej tshuaj ntawd leej mus ntawd puas yog? Yog koj hais li koj ces txhais tau tias Mas Lis Kwm txoj hauj lwm tsis dag noj dag haus no los? Koj sim mus yuav Mas Lis Kwm cov tshuaj noj kom dawb, noj kom zoo nraug, noj kom loj, noj kom siab so. Kuv xav pom tias peb hlis rau rau hli tom ntej no, koj yuav zoo nraug tuaj npaum li cas ntxiv, koj yuav loj siab tuaj npaum li cas ntxiv. Koj sim mus yuav so. No puas yog kas qhauj xab nas dag? Dag xwb ne. Tsis txhob hais li no. Tsis txhob hais li no pob. Es kuv xav kom koj mus yuav coj los noj no, ok. Koj mus yuav Mas Lis Kwm cov tshuaj ntawd coj los noj seb kuv peb hlis tom ntej no koj tuaj teb kuv no seb koj puas zoo nraug tshaj koj, koj puas loj tshaj siab tshaj koj ntxiv no. Ok, koj yuav tsum mus sim os. Koj loj tshaj koj, siab tshaj, zoo nraug tshaj koj ces koj tuaj teb kuv no es kuv pom tias o leej tiag tiag ces kuv mam tuaj mus thov txim ntawm nej txhua leej txhua tus no. Hais txog Mas Lis cov khoom muaj moo, muaj moo mus li cas? Tej me kab paus, tej me kib, tej me saw, tej me nab hoom, tej me txhua yam muaj moo. Kuv twb hais rau koj hais tias Mas Lis Kwm yog hais tias nws cov khoom muaj moo ntawm no cas nej tsis coj tuaj rau kuv sim? Nws twb mus qhoj xab nas dag xwb ne, nws txhob mus hais li ntawd mas, nws tias khoom zoo nkauj no xwb mas. Khoom zoo nkauj, yuav tau coj mus teeb cia hauv tsev saib. Tej nab kab paus no nab kab paus zoo nkauj, yuav nqa nrog cev xwb nws zoo nkauj xwb no no. Hais li no xwb ces kuv tsis hais li mas, no ces yog qhov tseeb os. Tab sis koj mus mloog nws cov lus thiab nws hais mas, muaj moo npaum ub npaum no, muaj cov ntawd mas nws muaj nyiaj nplua nuj txij ntuj npaum ub npaum no. No puas yog dag mas? Es koj lub qhov ntsej no koj puas lag ntseg los koj tsis lag ntseg na? Yog koj tsis lag ntseg no ces koj paub qhov kuv hais mas, yog koj lag ntseg no ces ua kuv to taub thiab, tej zaum koj hnov lus tsis zoo thiab koj thiaj tuaj hais kuv li no. Ok, txhob chim os, kuv teb koj cov lus xwb no, txhob chim na. Kuv mas kuv tsis chim rau koj, sib teb xwb os. Koj tuaj teb kuv, koj tuaj hais kuv ua ntej no, koj tuaj hais kuv ua ntej ces hnub no kuv thiaj tuaj mus teb koj xwb os. Kuv nyob kuv, koj tuaj mus hais kuv, kuv thiaj teb koj xwb os. Ces tej no twb yog dag noj dag haus, ntxias noj ntxias qhe mas, koj paub mas. Hnub twg koj pom hais tias Mas Lis cov khoom muaj moo nws muaj moo na, Mas Lis puas tau hais lo lus tias khoom muaj moo, muaj yam no tau nyiaj, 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 muaj yam no khwv nyiaj tau nyiaj no mas? Koj puas hnov Mas Lis hais lo lus no mas? No na qhov kuv tias dag noj dag haus ntxias noj ntxias qhe na. Koj twb tsis paub lo lus hais tias muaj moo yog dab tsi na, yog li ntawd na. Muaj moo na, koj ua dab tsi tau dab tsi tag nrho li na thiaj muaj moo na. Yog Mas Lis muaj moo npaum ntawd, khoom muaj moo npaum ntawd na, ua cas Mas Lis tej kwv tej tij los zoo ib yam nkaus koj? Nej puas nplua nuj txij ntuj mas? Nej puas nyob tsev kaum tawm xab mas? Nej puas caij tsheb ob peb puas txhiab dollar mas? Nej puas muaj li ntawd mas? Nej twb tsis muaj, nej tham mab da ib yam li kuv thiab xwb ne. Peb zoo ib yam xwb ne, ces tej khoom ntawd kuj yog dag lawm. Qhov no qhov kuv tuaj hais no, kom koj nkag siab li ntawd. Tus ua lag luam ncaj ncees nyob rau Facebook kuv hais tsis txog, kuv hais tus ua lag luam dag noj dag haus ntxias noj ntxias qhe nkaus xwb no. Ua neeg nyob yog hais tias koj tsis txaus siab yuav, luag yeej tsis yuam koj yuav na. Koj twb txaus koj siab yuav ne, thaum luag muaj nyiaj tuaj lawm, ua li cas koj ho khib thiab? Koj yuav tsum los teb kuv na. Kuv tsis khib na. Kuv muaj kuv noj kuv haus, kuv muaj kuv vaj kuv tsev nyob, kuv tsis khib txog koj los yog txog Mas Lis nej leej twg li na, hais txog kev khib na. Ok, kuv tsis khib na. Kuv tsuas los ceeb toom rau peb cov Hmoob tias tsis txhob mus ntseeg Mas Lis cov khoom cuav dag noj dag haus ntxias noj ntxias qhe ntawd xwb no, es tsis yog khib. Koj tsum nkag siab ntawd no. Mas Lis yuav muaj nyiaj nplua nuj txij ntuj tsheej tsev nyiaj tsheej tsev kub xwb los tsis khib kuv li no. Tsis khib kuv li os. Mas Lis txawm pluag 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 kug, tsis muaj ib npaj siv li los tsis khib kuv li thiab no. Tsis ua li cas rau kuv li thiab no. Es koj txhob xav hais tias yog kuv khib khib. Kuv tseem paub cov Hmoob nkawd muaj nyiaj txog xya yim lab dollar na. Xya yim lab dollar, Hmoob muaj nyiaj txog xya yim lab dollar na. Kuv twb hais tsis txog lawv ib lo lus hlo li na, kom koj nkag siab li ntawd, ok. Es peb cov Hmoob pes tsawg leej muaj txog xya yim lab dollar na? Tsum los teb kuv na. Kuv tos rawv koj los teb kuv os, Tsheej os. Teb koj lawm. Qhia kom koj paub txog txoj kev siv Facebook na. Niaj hnub no puas pom ib tug Hmoob nyob qhov twg siv Facebook yuav muaj nyiaj li Mas Lis? Tsuas yog hais tias lauj nyiaj thau nyiaj tas li xwb na. Cov Hmoob siv Facebook tsis muaj nyiaj vim li cas? Lawv yog ib co Hmoob dawb huv, coj ncaj coj zoo. Lawv tsis siv Facebook coj los dag peb cov Hmoob, dag noj dag haus, ntxias noj ntxias qhe ib yam nkaus li Mas Lis Kwm ua no. Ib yam no nkaus kuv thiab ne. Kuv twb tsis coj Facebook coj los dag noj dag haus ntxias noj ntxias qhe ne. Kuv tsuas pom Mas Lis Kwm thiab ib co Hmoob Nplog thiab ib co Hmoob Thaib, ib qee leej Hmoob Nyab Laj, qee leej Hmoob Meskas, lawv thiaj siv Facebook coj los dag noj dag haus ntxias noj ntxias qhe no. Ok, kom koj nkag siab li ntawd. Facebook yog koj txawj siv, siv coj los cog kev phooj ywg zoo no. Tiag tiag tus Facebook lawv tsis tsim coj los rau nej siv coj los ua lag luam dag noj dag haus li no no, ib yam li puas tas kuv hais os. Es koj tseem hais tias neeg ntse no, neeg ntse mas kuv qhia rau koj hais tias yuav tsum ntse li peb tus ntxhais Malis no, siv Facebook siv muaj nuj nqis, tsis thooj ib yam li koj tus tshee ntawm koj siv yuav lauj nyiaj lauj txiaj tas zog los yog lwm lwm tus. Malis tsis siv Facebook muaj nuj nqis no, Malis siv Facebook los dag peb cov Hmoob noj haus, dag nyiaj dag txiaj, ua kom tus pluag ces tseem pluag tshaj ntxiv xwb no. Koj yeej pom ntsoov koj lub qhov muag, Malis tej khoom ntawd dag cuav tag nrho. Nej twb tsis muaj neeg twg muaj peev xwm coj tuaj rau kuv sim ne, muaj moo npaum li cas zoo npaum li cas. Kuv yuav noj Malis tej tshuaj ntawd kuv yuav loj zoo nraug yuav haib yuav siab npaum li cas tuaj ntxiv. No, maj mis tha. Koj zoo li cas koj yeej zoo li ntawd xwb. Txawm koj mus noj Malis tej tshuaj ntawd los koj yeej tsis zoo nraug tshaj koj, koj yeej tsis txawj ntse tshaj, koj yeej tsis siab tshaj koj ntxiv li no. Ces koj paub tias qhov no yog qhov tseeb, ok. Ces kuv yuav hais los xaus li no rau koj xwb, tej zaum kuv hais me me li no xwb koj yuav paub ntau yom, hais txog txoj kev siv Facebook. Es txhob khib khib lawm. Kuv twb hais rau nej tias kuv tus channel no kuv tsis tau khib ib tug Hmoob, tsis hais Malis xwb, tag nrho Hmoob nyob qab ntuj no tus lub npe hu tias Hmoob, kuv tsis khib leej twg li. Kuv twb hais rau nej pes tsawg zaug tias kuv zoo siab yam uas kuv muaj. Kuv muaj, kuv tsis muaj los kuv zoo siab yam kuv muaj. Kuv zoo siab qhov kuv niam kuv txiv muab rau kuv, lub cev ntaj ntsug rau kuv, lub tswv yim rau kuv, txoj kev txawj ntse, txoj kev xav rau kuv, txoj kev hais lus, txoj kev coj. Kuv zoo siab yam kuv muaj, kuv tsis khib txog koj, kuv tsis khib txog Malis. Kuv zoo siab kuv ua kuv niam kuv txiv tsaug uas yug tau kuv los zoo li kuv, muab lub hlwb lub tswv yim no rau kuv no. Kuv tsis khib txog nej leej twg hlo li, ntshe nej thiaj li khib txog kuv nkaus xwb na. Ces qhov no kuv yuav hais me ntsis rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws uas yog cov poj niam. Hais li no rau nej sawv daws, nej twb pom tau hais tias nej xav kom nej zoo nkauj yom, nej xav kom nej zoo nkauj nej thiaj li mus yuav Malis cov khoom. Ua neeg nyob no nej leej twg los yeej xav kom zoo nkauj thiaj li yus thiaj li yuav nrhiav txoj kev, txhua txhua txoj hau kev pab kom yus zoo nkauj rau yus tus hluas nraug, los yog hais tias zoo nkauj rau teb rau chaw. Yog koj tsis txaus siab ces koj tsis yuav, Malis yeej tsis yuam koj yuav na. Es tsis txhob mus tshum tshum Malis hais tias Malis mas yog ib tug neeg dag noj dag haus. Koj twb pom hais tias Malis yog ib tug neeg dag noj dag haus, koj kuj txhob yuav. Hais rau nej sawv daws no, kuv yuav teb koj qhov no thiab, txawm koj hais rau lawv los kuv yuav teb koj no. Koj hais tias lawv yog lawv xav zoo nkauj, lawv thiaj mus yuav tej ntawd noj kom lawv zoo nkauj no puas yog? Qhia rau koj, tsis muaj ib yam tshuaj nyob rau hauv lub ntiaj teb no noj kom zoo nkauj zoo nraug li no. Koj lub hlwb tseem xav ze ze nqaim nqaim xwb no los koj lub qhov muag tseem pom txij koj lub hauv caug xwb, pom tsis tau deb. Peb nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb cov nyob teb chaws vam meej, tsis tau muaj ib tug doctor twg yuav los yam yam tias muaj ib co tshuaj koj noj kom koj zoo nkauj, koj noj kom koj zoo nraug. Yog tias muaj cov tshuaj noj zoo nkauj zoo nraug no ua cas Malis Kws cov niam hluas twb tsis zoo nkauj ne, koj kiag los twb tsis zoo nraug thiab ne? Ua cas nej tsis mus noj kom nej zoo nkauj zoo nraug kom tag mas? Malis los twb tsis zoo nkauj thiab na. Malis tus puv puv, Maiv Puv xwb twb yog nws coj mus rau Thaib muab nws hlais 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 tej ntsej muag, ua qhov ntswg ua qhov muag xav tshuaj rau tej ntsej muag o tag li ntawd thiaj ib nyuag zoo saib xwb no. Nej tsis txhob mus ntseeg Malis tej khoom no, cov phooj ywg sawv daws. Qhov no yog qhov tseeb kuv qhia rau nej na. Koj tsis txhob yuav. Ho yog koj xav kom koj zoo nkauj ces qhia rau koj tias koj yuav tau xyom Malis tus qauv. Malis tus qauv, Malis tus qauv tsis zoo, Malis tus cwj pwm tsis zoo, Malis tus nib xais tsis zoo na. Koj puas paub hais tias cov tib neeg tuaj mus hais tias Malis tus cwj pwm tus nib xais thiab tsis nyiam Malis na, coob tshaj cov nyiam lawm, koj puas nkag siab li ntawd? Ces nej tsis txhob mus kawm Malis tus qauv no. Nej kawm Malis tus qauv ces lwm hnub ces lawv yuav cem nej, lawv yuav taw tes rau nej, lawv yuav hais nej ib yam nkaus li tam sim no lawv hais Malis no los nej tsis txhob mus xyaum. Thiab kuv hais tias koj hais tias Malis tsis tau yuam lawv yuav, yog Malis tsis tau yuam lawv yuav, tab sis Malis mus qhau xab nas kws qhuam cees na, tshaj qhov tiag tiag na, Malis hais lus tshaj qhov tshuaj ntawd tias yuav zoo npaum ub npaum no, qhov no Malis twb dag lawm ne, qhov no lawv twb tias yog kev dag noj dag haus no ne. Koj puas paub lo lus tias dag noj dag haus vim li cas? Cov tshuaj cov khoom ntawd nws tsis zoo ua li ntawd na, nws yeej tsis zoo hlo los yog na, tab sis Malis mus muab hais ua luaj ntuj luaj teb, coj nyiaj coj ub coj no los khav tias nws muag tau npaum ub npaum no, qhov no twb yog qhov kws dag tib neeg, kom tib neeg qhov muag liab, kom tib neeg muab nyiaj muab txiaj coj mus nrog Malis ua lag luam ne. Tsis txhob ua li no me, ua ncaj ncaj, hais lus ncaj ncaj, ua ncaj ua ncees. Tsis muaj neeg twg hais li no, nkim peb lub sij hawm tuaj mus hais nej xwb no los. Qhia rau koj tias koj yuav tau xyaum Malis tus qauv. Tsim nyog nej cov ntxhais yuav muab Malis los ua ib tug qauv rau nej cov ntxhais sawv daws. Hais tias nej siv Facebook no, nej yuav tsum siv kom nej muaj nyiaj. Es yog vim li cas nej siv Facebook los nej pheej siv los tham hluas nraug los yog hais tias los hais txog txoj kev sib daj sib deev xwb? Nej tsis txhob mus kawm Malis tus qauv no, es nej yuav los dag peb cov Hmoob ntxiv no, nej cov tub cov ntxhais no. Nej siv Facebook kom muaj hem phum, siv mus rau lwm yam, tab sis yog nej yuav siv coj los ua luam dag noj dag haus, kawm Malis tus qauv ces kom nej tsum no, nej tsum. Txawm kuv tsis hais los muaj ib hnub lwm tus yuav tuaj mus hais nej no. Nej nco ntsoov tias txoj lag luam dag noj dag haus ntxias noj ntxias qhe, ib hnub ces kawg ntog mus tsis tau no, rau qhov nws tsis yog txoj lag luam ncaj ncees no. Es tsis txhob mus kawm Malis tus qauv, ok. Siv los tham Hmoob Meskas, siv los tham hluas nraug li no xwb, nws puas tseem ceeb rau nej? Facebook, nej siv los nrhiav tus hlub los yeej tau tsis txhaum no. Nej siv los tham hluas nraug Hmoob Meskas los tsis txhaum no, tsis txhaum li. Tham hluas nraug qhov twg los tsis txhaum li, tsis txhaum li no. Tab sis yog tias nej siv coj los dag noj dag haus li Malis Kws coj los siv dag nej pom ua laij, qhua xab nas tej khoom mas zoo npaum ub npaum no, pom haum mas npaum ub npaum no, ces txhaum. Qhov no yog nyob rau lub teb chaws vam meej li peb thiab Meskas thiab Thaib teb ces Malis Kws mag ntes lawm no. Tab sis nyob Nplog teb tsis paub tias Nplog tus cai zoo li cas thiaj tsis nruj xwb. Peb teb chaws dag noj dag haus li no txhaum cai, Thaib teb los ib yam, Meskas teb los ib yam. Kuv yeej ntseeg tias Nplog teb muaj tus cai li ntawd thiab. Es tsis txhob mus a xais luag lwm tus, yuav tsum siv yus lub peev xwm. Tsim nyog nej yuav muab Malis los ua ib tug qauv rau nej na. Kuv hais me me li no rau nej xwb, tej zaum nej yuav nkag siab yom. Nej sim xav seb, nej siv Facebook na, nej tsuas yog xiam nyiaj tas li mus xwb, nej tsis muaj qhov nyiaj los. Zoo li Malis na, tawm ib qho nyiaj rau, piv hais tias tawm 10,000 nyiaj, yuav los nto xeem rov qab los mus, es nej xav li cas? Nej puas los li ntawd mas? Nej tawm 10,000 ces mus 10,000, nej tawm 1 xeem ces mus 1 xeem, nej tawm 1 lab ces mus 1 lab, yeej tsis muaj ib qho rov qab los li. Nej tsim nyog nej yuav tau muab Malis los ua ib tug qauv zoo rau nej cov ntxhais sawv daws. Kuv hais li no me me rau nej xwb. Nej txhob muab Malis los ua ib tug qauv, nej txhob kawm Malis tus cwj pwm no, vim hais tias muaj coob leej coob tus pua leej phav leej tias lawv tsis nyiam Malis tus cwj pwm, nws ntxim ntxub heev no no. Qhia ncaj ncaj rau nej, nej tsis txhob xyaum no. Pua leej phav leej tias Malis Kws tus cwj pwm ntxim ntxub tshaj plaws li no no. Malis tawm 10,000, Malis tau 1 xeem, Malis tawm 1 xeem, Malis tau 1 lab. Vim li cas? Vim Malis muab cov nyiaj ntxiv rau xov tooj ntawd coj los ua luam dag noj dag haus li cov khoom nws tuaj dag niaj hnub, tuaj dag qw los los vaj vaj hauv Facebook no. Txawm nej tawm 10,000 nej poob 10,000, nej tawm 100,000 nej poob 100,000 los xij, nej zoo siab qhov nej ua, vim tias nej tsis tuaj dag peb cov Hmoob no. Nej tsis tuaj dag peb cov Hmoob. Nej txawm poob nyiaj nej tsis tau nyiaj li Malis los txhob tu siab. Luag tej yuav tsis ntxub nej, luag tej yuav tsis hais nej phem. Txawm Malis tawm 10,000 xwb Malis tau 1 xeem los Malis yog ib tug poj niam uas Hmoob ntxub heev thoob plaws qab ntuj no, Hmoob ntxub Malis no. Qhia nej paub tseeb tseeb, cov nyiam Malis Kws ces tsawg tsawg ntawm 100 leej ces ntshe kuv xav tias ntshe 10 leej nyiam xwb no. Nej xav no, 1,000 leej ces xyov puas muaj txog 100 leej nyiam Malis no. Ces nej tsis txhob mus kawm Malis tus qauv. Tsij nyob li nej nyob zoo tshaj. Kuv hais li no me me rau nej xwb, kuv yuav rov qab mus hais rau Lais, tsis yog rau Lais, rau Tsheej. Tsheej na, Koj txhob tsab tsab ntse lawm yog. Hais txog qhov ntse no, koj yeej piv tsis tau Malis ib txoj plaub muag los yog piv tsis tau Malis tus rau tes li. Qhov ntse, kuv ntse tshaj Malis na, lub tswv yim kuv muaj tshaj Malis lub no. Kuv tsis ntse vim ua cas kuv tuaj hais tau Malis? Kuv tsis ntse ua cas kuv tuaj hais tib neeg ntseeg kuv? Kuv tsis ntse ua cas cov lus kuv hais muaj kuab? Cov lus kuv hais muaj kuab. Qhov koj pom Malis ntse ua li kuv hais, koj ruam tshaj Malis lawm koj thiaj pom Malis ntse no. Peb cov no tsis tau pom Malis ntse no. Tus ruam tshaj Malis mas thiaj tias Malis ntse xwb os. Kom koj nkag siab li ntawd no los. Koj tsuas zoo li ib tug laib es ncig rau qhov txhia qhov chaw xwb. Kuv tsis yog laib, txhob mus hais lus li no rau luag tus sab nraud. Ntxim hlub, naj lav, los, cawb xub, zoo nraug. Koj hais tias laib no ces koj lub ntsej muag tseem khwv laib dua kuv. Kuv ncig teb ncig chaw los kuv muaj kuv nyiaj siv na. Qhia koj paub li ntawd. Kuv xav kom koj mus ncig thiab saib koj puas ncig tau li kuv, los yog koj mus ncig ib pliag koj mus khaws khib nyiab noj xwb ne yuav cas mas. Txhob mus hais lus li no rau luag tus sab nraud. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv hais li no tej zaum koj yuav nkag siab. Yus yog ib tug txiv neej yawg txhob mus nrhiav nrhiav teeb meem rau tus ub tus no. Kuv pom koj muaj teeb meem ntau ntau nyob rau hauv YouTube lawm. Koj pom kuv muaj teeb meem ntau ntau nyob rau YouTube, qhov no ntag qhov koj tsis kov koj cov quav ntsej na, koj tsis mus yuav tsom iav coj na. Koj tsis paub qhov pib hauv paus hauv ntsis, koj cia tuaj mus txais tau ib nrab tias li tam sim no koj tuaj txais ntawm kuv ib nrab, koj twb tsis paub txog Malis wb tias pib li cas, koj cia tuaj mus txais ntawm kuv ib nrab hais tias kuv mas ruam li ub li no. Qhov no ntag, tus ruam yog leej twg? Kuv cov teeb meem koj tsum mus soj tias thaum pib yog leej twg pib, hais li cas, muaj li cas, koj thiaj tug tib neeg ntse os. Hnub twg yog koj ntse li koj xav thiab koj tuaj hais kuv no na, koj ua ib yam dab tsi, koj mus nrhiav qhaub npun kom tag tag na, koj mus nrhiav cov pov thawj, cov information kom tag tag na. Pib li cas qhov teeb meem no, pib thaum pib kiag ib yog li cas no no, es koj thiaj li ib nyuag ntse zog ntawm koj. Vim tias koj yog ib tug tib neeg koj tsis paub dab tsi li, koj ntse qhov ntsej, koj hnov xwb ces koj cia li mus cem tus ub tus no, koj ntse qhov ntsej no. Kuv tsis ntse qhov ntsej li koj, kuv ntse hlwb, qhia koj paub ntawd no. Cov teeb meem tshwm sim los tag nws yeej muaj qhov pib qhov xaus tab sis koj paub tsis txog tu siab no los. Txog chim no no ke, koj hais kom kuv teb koj ces kuv teb koj xwb os. Tseg txoj kev nrhiav teeb meem thiab yog yus ib tug txiv neej thiab yuav tsum txuag yus lub ntsej muag txiv neej thiab mas es tsis txhob coj zoo ib yam li ib tug poj niam li koj. Koj paub lawm los? Hais me me li no xwb tej zaum koj yuav nkag siab. Kuv tsis muaj sij hawm thiab kuv tsis yog ib tug neeg nyob dawb los yog hais tias lees li koj, yuav los nrog koj tham tau ntau ntau. Kuv tsuas yog muab kuv lub sij hawm seem los nrog koj tham li no xwb. Ua tsaug na. Kuv tsis nrhiav teeb meem rau leej twg, txhua yam kuv hais tseeb tag nrho, tab sis ua li puas tas kuv hais, koj tsis yog ntse hlwb, koj ntse qhov ntsej. Koj hnov lub pob ntseg xwb koj ntseeg, koj tsis tau ntse no. Kuv tsis lees li koj thiab, txog caij los ua si kuv kuj los ua si xwb no, txog caij los tsev kuv kuj txawj los tsev, tab sis koj tus tsis lees ntawm koj na, kuv tsis pom koj mus txog lub teb chaws twg li. Ntshe koj mus tsis tau kab los yog koj tsis muaj nyiaj mus mas, mus qiv Malis li, Malis mam txais rau koj mus mas yog Malis muaj na. Koj twb yog Malis tus txiv ntxawm ne. Ok, es koj tus tsis ua laib, koj tus tub txiv txiv txiaj ntawm koj na, cia koj tuaj mus ua si nyob rau peb lub teb chaws Fab Kis no, tsis ntaiv ntau lawm, plaub hlis xwb no, seb koj tuaj nyob puas tau, los yog thaum kawg koj yuav mus khaws khib nyiab noj taug kev no. Ok, kuv tuaj nyob rau nej teb chaws Nplog tsib hlis rau hli, kuv tsis mus thov twg twg noj twg haus, kuv pw kuv, kuv caij kuv tsheb no. Hais koj tus txiv txiv txiaj ntawm koj, koj tsis tuaj mus thiaj ncig ua si peb teb chaws no, es kuv xav pom seb koj puas hu rau kuv tias, o, Tsheej, pab nqa ib qho mov tuaj kuv noj, pab tuaj coj kuv mus pw ntawm koj tsev yom, ob no nyiaj tag a. Txhob chim os, qhov no sib pauv tswv yim xwb, kuv luag ntxhi xwb no los. Teb li no rau koj xwb no, dhau no mus ntshe kuv tsis muaj tsis teb koj ntxiv vim tias xiam kuv lub sij hawm xwb, nws tsis muaj prasv yoj rau kuv na, xiam vas las. Qhov cai vov, kuv tuaj mus teb koj xwb no, teb tag koj cov lus rau koj no, ok. Li no xwb, nyob zoo rau koj no, bye bye.